Alright, mbia muno sana mwenchu mulile mambe ya bono asensemo iende ye studio karito jugusanga nomo basta oyu ikirege gase studio mambe ya bono anyari gusanga muna intu na ya Kristo amwaliganiti asenge nchiru tukeri. Karibu sana Reverend. Asante sana. Mbia sana. Karibu sana. Asante sana murali. Bono rende ase faida yo muligereria na bukuriria kamereria ototebiria tali yago kanisa kyokurandia kisha baadaye utupeleke kwa neno na Mungu atatubariki. Karibu sana. Bia mono sana oyo minto bifoni oyo mwawa mone la barabwe studio taga na tebrenga bia mona soko ngali bageliga elinde nenchenya aleko sanga mona inu linga nya sa sema bia bono oyo ra mona inwe asema bia ni ga kurukwa musomba Stephen Mogere Aroli Garinganeriga nasabire ngo moiko yoromo chenu onyale okwana na waligereria abando ochebona asema byeriga nyasaba gotegera ringaneriga linyale okuna chinkoro cy'abanyarwa bagosenirwa nasabire ngo balene wabo rakani kone no wanja kwao yanasabira makena sereza Yesu yorumotorito amen. Basi lingana ngokwana asema byabono igoro Nyasaye namanyete igoro ya marigaito ose Nyasaye naligereretie amarigaito asebeta unasomire kianuka niyoge kali ukwanenga asensemo ya kabere 21 imosese niye inwe abamokorera bono ekiagera na moseke asense yetomenyete nigo tomenyete likuruma yebirero abantu nigo babwate ebirero ao asense yiga abantu mbarororo asemambi yabono babwata abana babachandete abana batariko bategerera abana abakunywa marwa abana abalevi bago abana bari chimbu ao abayibori babo ningo bakorera bakobori nkiwoza abana babarabe ekera na ruro nga kiumucho yodayo tige abangi nankorera bale abana nkorera bala abayibori babo abande bari ko bakonya abantu ningo bachandegete birengereryo abantu ningo bachandegete bakorera obutukuno mu baso abane ningo bakorera baraba rwaire Ourere wabachandire bakire kwa nagiye gitari baje kolya abanyamesira baje kolya abarwari abamariyo yenka baranyara ko bakonya na barabuningo bagendeze kolera bagoteba ngayibose toko nyoro mokonyi tarigo ryoka chinka cheito abagaka nabangina basi komenyamo abakungu ningo bakolera ngibose nakoreto musajo yago ntama abasaja bakolera Nkina kore to mukungu oyo wontama bone biriro ningo bire kirase lingana lindenda do kwanelia abande bale bakwere irwase mambi yabono abande bale bagerete kolerase wiki ya erire abantu ningo bayikire nebirero bono lingana Nyasaye se mambi yabono morigeri yonde ko gotebia ndiringa Nyasaye ngotebale emangana yanga Moses ni yinwe abamokorera bono ekiagera na moseke ningane tinkwanie nkwane meweka nange tateneiga kurwase mumenkoro nonyene mumenya asege taw kyomo chakano emerongevere nayemo 14 ngokwane kale igoro yomo sombo yomo elieta lyayo lekoro kwa Abraham
Abrahamu abange baitoto mumanyete ngakiringana Nyasaye ligoteba oyo Abrahamu akamunyomu musubati ole kuru kwa Sara noyo Sara igatoka nga tareke konyora abana katoka nga tari konyora abana asa amatuka amange igaikaikera mubole tyo mugakoye Abrahamu omusubati narega igatubwate muno mokorelyo ito okuru kwa gai nakiyare ko babuya omutwaro musubati oyo naito tanyora umwana oyo oranyaje ko obutakoliyo umwando ito amayende Nyasaye akamwanjira Abrahamu akamuyira musubati oli agari akamoyori umwana kamonyori umwana akamuruka Ishmael omwana oyo akagendera gukira lakini ikekero Nyasaye inyorete ebirero bya Sara akarwa akamotebya ngangu cyari konyora umwana no umwana oyo yawo tikonyora amuruke Isaka ekera Abrahamu asise ni wono umwana oyo Isaka ko umwana oyo akora ko wonka omusubati oyo iga Sara nanda agajakomororera Hagari endamwamu ekera amororera Hagari endamwamu ikere biro Sara anajitenga wikagari ngane ekiaya bono Sara onyoriro umwana oye oyo aruchi ngalero ochikoba umunyamwanda oye Biblia okuona iga ekero osoma ikomenya goteba iga eliyo Ibrahim akaimo kamambia chuni akaimo kyomogati na ebirandi bikolire kurwa asama sankwa bire na mache akabya Hagari akamubekera maleko akamolentera na omwana akamotebya agende nere akagenda akana konganya ase eroro ya Berseba Hagari yoseri Abrahamu orone tako motiga bosa na akagenda motiya mariga make omotebiri bono onye wokwimoka kogenda borio mogati bogoria nebirani bikolire kurwase amasankwa bibwata amache korenchera nayo ngende kunywa amacha ayo komre sana bere amanya ukwana iga Nyasaye akaibwa okolera ku mwana na omo malaika Nyasaye akarangeria Hagari ko igoro akamotebya Hagari inkyokolera tibobwa ekiagera Nyasaye ibule kolera ko mwana o agwasa arayire Hagari oyimukire kale sabari ko genda kunya ko nganya oikire amacha eri Hagari oikire onyorire ndagera tiyo mwachuria bwatare ko mwana oerire bona Hagari oikira asakolera agotebanga bono ya tinkorora moko ekerenda aroro umwana okwa asenge nchoyenchara akagenda asenge tutu akamobisororo kamobisali asenge tutu akarworo na Nyasaye korigereria okororekerero kyagayo mwana Yesu bakwe ngano nyene mambi abono nabera atuke kwarerira matuka mange Nyasaye origereria se mambi abono okote barenga ninganetie omwana one nyare ko gotinya marigaho nari Biblia kwanaga Nyasaye akera igwekerero kyo mwana oria akanyara komanyanga nkyagari akolera komera kyara manya wateba iga eri Nyasaye akaramukia Hagari amaiso na era karorenso ko ya mache akagenda akabucha agaichulie birandi amache akao umwana akanywa haleluya ngekero Hagari igwiyugiye Nyasaye ekere igurwa amaiso akarorenso ko ya mache bone nayo nyari ko igwo nene ngekero kyaye gigacha somo elio Hagari tagenda kolana Hagari akanyora Nyasaye umunywe na yasema mbia bono nabera atuke kwarerire nabera atuka abana bawo chandire nabera atuko musaji uyobo chandire nabera achako era atuko muruyo bawo chandire asema mbia bono Nyasaye ngo cyari ko gotinya mariga muntu ndako nyara semuku no muswati wekoro kwana asebe tabu ya Samuel yemo
mo isaro ne mo ke komna ibe omoswati onere omoswati Yohana na wate mo buri umwabore ko penina ni gare ko masekere penina kamo chai ekiara na tare ko nyora mwana oikega ikana kerusi moy litukeli mo komale karu gali shilo ekerale orago nyegenda kuriyo boswanya sai ekero musomba wa monene yare semo agacha kuligeria akaromo swati uliwana ebikoba byaye niko bikonya konyegera akamurigeria akamora buromo swati ichanete akamubori anangieko ro ichanete akamotelu tini no morembe ekiara so bimabwane na chairu na moibori ominto ekera kondigereria igakorana nyetimbwati mwana erino nyara kobo sekerera omwaka ekera to wochase karo sasi banyasai hincheri gonkoreka no monto tabwati osemeria monene nyasai akamanya kumunyorera tukerio ngosomba womana akamanya komoteria igontagete onyare gotwara bali mwana ngenga kero chenga buneye iga naye no twara umwana haleluya hande kero kyaye nyasaga keigwa amaligaye agatiniwa asengencho amurere to monene nyasaye Biblia amanya okwana iga tayere weka umosombe Ezekia asegetabu kyabagambi yakabere merongebera ya mosombe bakaisano niga goteba Ezekia nera karwara gaikase ebirata kirigokwa hekera ikenga kyata kirigokwa Hezekia karusi moyo hakaruranga ngokwale lakini Hezekia hakamonjo kiromonene nyasaye hakamurira akamotebyo monene no manye temere munago koreire no manye tamaya na koreira abantu bao no manye nyasaye na kirerure kokora mbere muyana sobo ikeranu nasabiro minyore ingana nyasaye amanya bateba nganya saya agachikuligerie kerukia omosombo ya Hezekia akamurangeria Isaya akamoteba Isaya utaragenda irana wojeso omosombo yo Hezekia omotebi ngaboro tarigo kwa bona mariga yanke na morore na yarore bona kumotinyande omosombo Hezekia amariga ya agatinyiwa ekera nyasaye motebe tinga bono turigo kwa bono komenyore na inde miaka 15 inani okwaro ni ngukore turigo kwa nyasaye nakoroja sema mbia bono aseme chane yuwetera asa maliga iwa iteire nyasaye nkorora maliga yasema mbia bono nagane tinayo twaro mogoko nagane tyo twaro mogoko uno moswati olia agari atware to mogoke kera nyoreta machine ndagera akaenda kurino umwana oye nyasaye nandagete nayo twaro boremu uno moswati oliana osekeretwe anyoreta umwana no umwana obibiye otebanga agacha ko umuntu bwisiko umwana olia penina ba abwata bana bari penina abwata asenge okonyora ba otebunga nkibakole lakini Yohana kanyoro umwana olia nere togasoma siringana nyasaye tabera atoke bari oroche bari biyarero oroche ngana ubato giria seke nyoro mabimba yororo enye tibako nyara komuma nyasaye babakolero monene kole ngana buna nyasaga leti omokolere litukeli ngana tedo penyoliga omosombo nyasaye ekero yo Ezekia aroche atemwango kwale na aroche ngata bwate kosemelia sodi asa bwate kosemena nyasaye na yekerukia asemambia hono na bonte keteko batelinga na bukegojo akeba maseko ekere Sara anyore to mwana Isaka Biblia wateba ingaga seka litanga nyaga seko kobora ngura naka gotai abatukane yoko nyora oborito aeli omogaka bwate oikire myaka 70 na kiana ingakira nyari kane gose nenyari kane buri nyoro mwana se myaka ndabune lakini yasa kamotebia ninche nago tebia nonyoro mwana omona nanya kwa gobonene ekerachi ko nyoro mwana oria Sara litanga liga segete aroji ngatekoba
ogoseka wakabere ukareto mogoko ekera nyororiro umwana Isaka na ekera manyoro umwana Isaka nera akagoka agateba nenje bono tinkoro kumu musibati utekano arabana na nje bono tindio bowo na njo bomba bwaire na monyorire Isaka lakini lendo nale ko kurese mabiabona embwe ya mosara atwalete na ndio abantu banya saita kiri kwekana nera neri yakararora onyoriro umwana anda akamororera muiburi umwabe ndamwamu tigatororera abambinte ndamwamu korende lingana liri goto tevinga Nyasaye na gwato murobe tata gete Hagari ache ko umwana gwa Hagari ache ko munyamwando wa Abraham Nyasaye ni gata gete umwana wa Abraham ekera oyo Nyasaye arangeti na Abraham na anda gata ko umwana Abraham ayiborete no mukungu oyo murunge ngirado ko rirasema byabona omosomba Daudi asege tabu kya Saburi isana nemo ngokwane kalama ngana ya yankole roro Saburi isana nemo emerongo Saburi isana nemo goika ikomi Saburi sano nemo nisome isano nemo ivekubi nemo nigegote abaiga na ayalikire ase okwirira kwane kwobururu kero obotuko nigongo teremia oborere bwane n'amaliga ebirarero byane byayichoirwe n'amaliga oboshibwane bwomire pa asengecho yemechana bwaleire asengecho yababisa bane isano sitemanya okwana iga inwo mwezi abakoli amabe karwa sende ekiagera omonene oibule okolera kwane omonene oibule okoboria kwane wokonyora amabera ere bwancheire ogosaba kwane ikobya manya okwana iga ababisa bane bonse mbaroro obosoku bagoswe nakondo kiwa mono mbaira nego chenyuma wango bale n'obosoku omandase liko lyaye lingana Daudi agala okwana legane lilinga Daudi nkolerani Daudi niga igabeto murwoti oire tobo gambi ekera irobo gambi akarwana giseri kinyinge asokurwana giseri kinyinge agatwara ababisa abange bonekera atwara ababisa abange ababisa abayiga bakamuimokerera igoro nandekera bagenda kumukera igoro na Daudi akanyora ibintu yuka bwate no kurera ngo monene Nyasaye na kyobo nkonya na nche indwasebe cyane yiga na Biblia byada ukwaranga ki nanyale kire aso kwirera kwane kogoro Daudi gabwato burubo akorera obotuko Biblia akwaranga ki egetanda kiaye amaliga yagwitera bakagekanyira nkero kinga nabuleki Daudi alikorera asinye cyokero kiaye Biblia manya watera bagabisha tutonga inwe mwensi abakoli amabe karwe asende kiaye ro monene oigulo korera kwana amaliga ya Daudi Nyasaye akayibwa naye rutake iromolero monene Nyasaye se babyabono na Daudi ena akoleta mangana amangi lakini asini chokolera kwaye Biblia yote banga Daudi akabumu sanyo monene onyasaye baka lero Biblia kale ukwana nga Daudi montale ngole ngo musanyo oanye na Nyasaye ule Daudi omanyene nakiyale ko babuya asema byabono ekere ko ibure lingane liga Nyasaye ko bolemu omanyenga Nyasaye nero kolemia bana bae Nyasaye nero otinya maliga
ase bali bakorera Nyasaye nero koremia bakwere Nyasaye nero koremia kintakana Nyasaye nero koremia oboraka tonya kwe chanda naro royo mo oyo ukurendete nero oyo Nyasaye nakiale ko buya na ase mambi abono onyale ko monjo kera Nyasaye orera maligao kyana arange ko utinya maligao Tiga saba sini asini chema biabono. Ingane geni ngani nyale ko konya so mabwao. Eri na yako makorera Nyasaye. Eri no mana nyako wo banene. Manene Nyasaye na ko wakira sini chema biabono. Biabono asini chomo tegere liyo tegere ta sini tukeliga. Ingane Nyasaye na kwande tiga nyale ko bali ngana lira nyale ko bali ko uliko bokia na ko moyo oyo nyale ko wo moyo ye. Nyasaba lera matuka mange batali na wasebelia na basabira se mambi yabona ngo ba wasebelia omonene bali ba Yerusi moya se mambi yabona abandi batebire ngakwengenta bale asenye choye me chade menge baeteye omonene bakonye kurebirero byabo elinde Nyasaye banyale ko baba kwenyorwa ababisa babo banyale ko bagwatanne kale kurwase bale elinde Nyasaye banyale go taro ogima uri buranya ko bonene yo wanje kwa kale kelitiko yabono iga kyana sabira makena sereta Yesu yurumutorito amen Moses niwe Yasanya alikuwa kubaseni mono amen biamo sana reverend Yasaya tigago sesenie asinge ncho biringanerio Nyasaya bekire ime yao ngobona mwantu murigereria ani lingalia tirase mambi yabono asinchira yabene ingato wasakoma sekobu yo minuto wasakomochaya inyoro kurumugwe kanarure openina na hana awarenge abangina bo mugakoyomo igobono rende tigatunya kumusemenya Nyasaye botambe asibionzo bitokora biemo sana asingicho yelinganiria mambika andonsia sore yenda kutuwatese mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase website yetu na www.ndizitv.net wewe tuwasukeba YouTube Ndizi TV News wego na se enamba yesimi irase screen ya Gabu either WhatsApp ama SMS andika ujumbe uko wapi wewe ni nani na umebarikiwa vipi kwa ajili ya siku ya leo na mipango gani ulionayo ase bilebiga tuna sese mwenye